time I'm seeing you. Are you new in town? Pardon me? First time I'm seeing you. Are you new in town? Yeah. Mi like come see you. Tell mi your name. My name Jessie, and you? Yes. Yeah, man, I'm a likkle shop man and ting ting, man. Yuh see mi, so yuh can stop by, man, and get mi, get mi. Sell like peas and dem something? No, mi nah no peas, but mi high grade fi yuh, yuh see mi, 'cause yuh look like a gangster girl, yuh know. Yeah, mi smoke, but I want peas, mi nah get any. Maybe one next time, yeah? Alright then, so mi see yuh. Alright. What you have in your bag? Yuh dat ting yuh look inna face. Yeah, dat mi know. Yo, pass it, yuh try game. Hello. You have any peas? Yes, how much for it? Alright, thanks. Some clothes mi bring from. Yeah, mi try it. So, what you up to? So, yuh alright? Yeah, man. Oh, my room nice, though. So, mek yuh tek thanks. Yuh a gwaan like a first day a come up here. Sure. Relax. Let mi clean it nice. Mi relax on the bed. Yeah, mi a turn on the fan 'cause mi hot. True. So yuh tek so long fi come see mi? Yeah, yuh know seh mi tell Kimmy seh a work mi a go do, babe. Mi just decide seh mi a come check yuh, 'cause a long time mi nuh see yuh. Miss yuh, yuh know. Yuh don't miss mi 'cause yuh tek too long. Weh yuh a talk bout? Yeah. So yuh nuh see mi now? Mm-hmm. Mi see yuh now. And mi haffi tek 100 years before mi see yuh. Well, yuh know seh wife deh yard, man. Mi haffi mek sure everything alright. So mi a wah? So mi a wah? Well, yuh know, man. Mi is all fi yuh. Don't put yuh hand pon mi. So, yeah. So, wah happen now? Yuh come talk bout wife and all these things. A my yard yuh eat, my yard yuh sleep most a di time. Mi wash fi yuh, so mi a wah? Well, as mi a tell yuh seh, mi is all fi yuh too, but right now, mi just haffi mek sure seh like this. A lef mi a plan fi lef her right now, yuh know. So it a tek yuh fi lef her? Well, things tek time. Can't just. Well, this a time a come like a 100 years. Mi haffi mek, yeah, memba seh mi have di house up so too, and a fi two a wi, yuh know. Mi can't just walk weh lef it so. Fi mek sure deal wid things first. A divorce, mi a divorce her, yuh know. And then mi can come down and come live wid yuh. This a divorce a come like it a tek fi 100 years. Mi nuh want di house, mi nuh want nothing fi do wid up there, so wi stay down here so. And wi sort out weh wi haffi sort out down here so, with mi or not with mi. If so be di case, it can work, mi can come down yah come stay wid yuh. But as mi seh, everything tek time. Well, mi nuh know. Mi nuh know how long wi can wait. So yuh nuh rate mi? It's not all about rate. It's just that it a tek too long. Can't wait. Anyways, just I want yuh gi mi likkle time wid her, yuh know. Wi could just sort out weh fi sort out, and then mi lef and come down. Alright, babes. Yuh want something fi drink? Yeah, man. Forget bout this. Mi get yuh something fi drink, yuh hear? Yuh come relax wid mi. Mi nuh think no reason why mi a kill up myself over this and this is ain't nah work. Mi not even have no juice. 'Cause mi so fucking so upset. Ha! Remember mi want a glass. Let me see if I can. How long mi a go lef this happen and mi and him, sometime mi just plan something, yuh know. Water it is. Water. Water. Babes, yuh know seh a water alone mi have left. 'Cause, dat good, man. Water di best thing inna dem hard time yah. Not even wait till mi done talk. So, drink yuh water now. Mi drink water. Quench yuh thirst. Man, inna dem hard time yah. Normally when yuh drink, yuh nuh seh yuh want some, babes. Yuh just drink it so, wham, put it down. I know. Too, everything just a gwaan up wid mi and da woman deh. Mi nuh waan talk bout dat. Mi just waan focus pon mi and yuh. Alright. So what else yuh waan talk bout? Mi waan talk bout whole heap a things when yuh carry di rest a yuh clothes dem come. Like next week? Which next week? So when mi fi bring dem? Wi have four more day inna di week. Today a Monday. Tomorrow. So, weh yuh seh up to? Well, just come relax wid yuh and spend some time wid yuh. As mi seh, a long time mi nuh see yuh. Mi know yuh miss mi. Mi miss yuh too. So yuh a look pon mi so? Yuh really miss mi? Of course. After all wi a do and di gone wid. So yuh really think mi woulda tek up myself and tell mi wife seh mi gone a work and tek a different route? Mi nuh waan yuh tell her seh yuh gone a work. Waan yuh tell her seh yuh come to mi and a. Okay, well, all in due time. Due time? Yeah. Stop wid dat nuh, man. Mi nuh like hear dem something deh. Well, mek wi just stop talk bout this then. Alright, so weh yuh waan talk bout? Weh yuh waan talk bout? Well, mi waan plan fi carry yuh out still. So mi nuh know. But baby, yuh forgot seh mi birthday. Mi birthday a come. Yuh forgot? So weh yuh waan do? Mi treat yuh nice. Yeah. Mi a bring yuh out. Where? Nah tell yuh. Wait, babes, mi a bring yuh out fi yuh birthday. Yeah. Nuh worry bout dat woman right now. Wi deal wid she all in due time. Right now, come relax inna mi lap. This funny. Yeah. A so mi waan have yuh fi be my man, and mi nuh waan yuh be nobody man, just my man. Just gi mi good massage dem, baby. Dat is it. Yeah, gi mi di good massage dem. So mi nuh your man, no? Mi waan yuh fi be my man and not nobody else man. In here, out here, in here only. Mi just nuh know. Just can't wait. So weh yuh stop for? Must, let mi fix myself good, 'cause, like, yuh know. Yes. Paulo. Ready? Yuh know, yuh seh mi feel like mi deh a massage parlor, so yuh nuh must ready. Massage parlor. So yuh never plan nothing else fi yuh birthday? No, 'cause yuh know seh mi nah work right now, so mi a depend pon yuh. Alright. I'm just kidding. Yeah, more yuh treat mi nice, yuh supposed to. Mi nuh deserve it. Of course. Yuh more than deserve it. Mi feel hot. Mi nuh know if a summertime or what. Babes, look how inna mi face, 'cause mi feel something. Yuh face look full up a heat rash so. Yeah, 'cause di time. Maybe mi haffi carry myself go doctor, or yuh waan carry mi? Of course, mi haffi go follow yuh. When yuh plan fi go? Maybe tomorrow when yuh bring yuh things dem. Tomorrow? Yeah. Tomorrow. Mi look pon di time. Mi a look pon time for? A nuh time yet, man. Gi mi some time fi myself. A wah happen to yuh? Then of course, yuh nuh have all di time weh yuh need. Mi just a look pon di time. Wah yuh waan look pon di time for? Alright, look pon di time. Mek yuh phone stay. Alright. Yuh mi come spend time wid, yuh know. Yuh see something inna yuh face. Mek mi see wah a gwaan. But dem rash yah, dem nuh look so good, yuh know. Yuh want one cream fi dem. Wait, wah yuh mean nuh look good? Mi nuh like how dem look. Don't talk that. Yuh a mek mi have self issue now. Wah yuh call it? Heat rash inna mi face? Heat rash inna yuh face, man. For real, babes? Yeah, babe. Mi nuh like how dem look. Wi haffi go get a cream fi dem. Or mi haffi go a doctor now or tomorrow? When yuh think? When yuh feel like? Yuh feel like go now? Dem nuh really a pain mi or nothing, yuh know, or mi nuh feel no itchiness or nothing, so. Well, babe, yuh know seh wi haffi go just get a cream fi yuh. Yeah. Yeah. Just want yuh spend some time wid mi. Well, mi deh. Mi nuh feel like yuh deh though. Why yuh seh that? 'Cause yuh have been distancing yuhself. And yuh get mi frustrated. Mi nuh know if yuh real or yuh don't real. Mi nuh feel like yuh deh wid mi or, mi just nah feel this. Well, mi cyaan do no better than wah mi a do right now. Yuh just feel like Kimmy better than mi, and mi know seh mi better than Kimmy, 'cause yuh see Kimmy walk bout and she nuh do nothing, she cyaan cook and dem something deh, and here yuh deh so a talk bout this now. Mi just feel like, yuh know? Well, that a true, but at the end of the day. And yuh a admit to it, oh wow. So yuh a admit to it, oh. Do wah yuh haffi do. Wait, man. Yeah, come here. Do it, a nuh time fi yuh go, yuh know. Well, come here, a nuh time. Mi just feel seh a time fi yuh go away. Look pon yuh clock. I'm coming to spend time. So yuh never want mi look pon the time before. Come here. 'Cause yuh a tell mi lie. Mi nah tell yuh no lie. But yuh know seh mi just haffi go work out things wid her first. Get rid of she. Time, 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 and then the two a wi. No, sir. Yeah, talk. No, sorry, yuh a get mi upset, mi a get hot, yuh a get mi upset and everything. Just, sit down. Mi cyaan. No, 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 no. Mi cyaan go like this. Have a seat, man. Yuh a tell mi fi have a seat, so wah mi do? Have a sat? Mi know seh all soon curfew time, and see yuh come vex wid mi now. Over foolishness. Mi just want yuh fi gwaan. Yuh just want mi fi gwaan? 'Cause mi feel like mi nuh have no way inna yuh life. So mi feel. Listen to mi. Yuhself, babe, mi a carry yuh out fi yuh birthday. Wi a sort out everything. Alright, if yuh seh so. Alright. Seh taxi soon hard fi get up yah so now, so mi end up haffi go lef soon curfew time. Yep. So wah yuh a do now when mi gone? Mi a go eat, sleep and watch TV as usual and forget bout yuh. Forget bout mi? Yeah, yuh ready fi mi put yuh pon taxi now? Well, bout time, yes. 'Cause see yuh done vex wid mi. I hope di police dem lock yuh up. Hope dem lock yuh up. Everything alright, man. Stop vex wid yuhself. No. I hope di police dem lock yuh up. Gwaan home to yuh wife. Yeah, wifey. Who? To be. Don't have anything on my fingers. Mi nuh want mi finger dem bun mi. I put it on soon. All it do is tek one divorce to mek a next one, man. I don't want to get married to you anyways. That will get the piece off my next. So, I miss it, yeah. So I end up doing. I just haffi go forget bout that and just know seh yuh a mi man and just love yuh as mi man, right? So yuh nuh think mi a go lef her? Yeah. I waan lef her, yuh know. If yuh seh so. If yuh seh so. And don't bother up there and gwaan yuhself, yuh know. Mi nah tek long. Memba seh yuh birthday a come up, yuh know. Mi seh mi a bring yuh out. So, weh yuh a go carry fi mi when yuh a come back, come look fi mi? Never really plan dat yet, but now dat yuh ask, mi bring something nice fi yuh. Alright. My man dis, yuh know. Yeah, my man. No, sir. My man. Yeah, yeah, come back and look fi mi. So we a talk here, sir. Yuh go walk, yuh know, babes, 'cause no, yuh nuh want mi follow yuh? No, memba seh yuh done have di rash dem already, babe. Alright. Calm down, man. And memba, don't tek long fi call mi, yuh know, call mi. As yuh reach, yuh call mi. As mi reach, yuh call. Yes, as yuh reach, yuh call mi. And memba seh yuh a carry something nice fi mi and mi can't wait. So. Hey. Yuh sure yuh nuh want mi follow yuh? No, man. Mi nuh want yuh face getting worse. Alright, babes. So yuh know seh yuh pretty. Alright, memba fi call mi. Alright, babe. Dat girl deh, 'cause dat girl deh a destroy mi man, man. Him a destroy mi man fi mi. Yuh can't believe dat? Eh? Awesome. Oh, come so early. Yeah, come just a wake up, never know seh a morning. Come now, come, yuh know, mi have a piece of money fi yuh still, yuh know. Put it right at the gate. Alright, mi a come. Yeah. Why mi so early? Why mi so early, yuh know? How dem neighbour yah come park dem car yah so far? Mi can't bother wid dem, yuh know. Dem just a park dem car yah so. Wait till time mi start plant di flowers and everything. Yuh see how early mi haffi wake up and mek noise? See how dem a mek mi haffi cuss early inna di morning, park him car yah so. Yuh can't find somewhere else park it? Yuh just park it yah so. Yuh nuh waan look like seh a new car dem get. So yuh wake mi up so early? Yuh know seh it's a piece of money mi bring come give yuh. Thanks. At least yuh a think bout mi dis show, mi see yuh a think bout mi. Of course, always. Yuh know seh mi owe mi landlord some money and mi nuh really waan rush. Alright. But mi nuh like when yuh wake mi up early, but thanks seh yuh, and mi glad to know seh yuh a think bout mi. So wah yuh a go do? Why yuh come so early? A work mi a go right now, yuh know. A what time now? Mi nuh sure, mi nuh look pon di phone. About to 8, yuh know. Yuh sure nuh some time yuh come spend wid mi? Well, dat mi woulda love fi do right now. Mi just nuh want likkle landlord bwoy come see mi wid no money, and mi hope him nah spy, 'cause spy a. So yuh ready fi yuh birthday? It a come up, yuh know. Babes, a nuh tomorrow mi birthday? Yeah. So dis a money yah fi do mi? Well, do wah yuh waan do wid dat. Tomorrow we going out, done. Yeah. Okay. Alright, so mi a go do mi hair later on. Nice. Okay. Alright. Alright. Mi a go work. Yeah. But sorry, mi couldn't mek some breakfast fi yuh, 'cause yuh call mi early and Well, see, a wake mi wake yuh up, so yuh can go on back go sleep. No, man, mi waan follow yuh go down at di spot. Yes! Never say dat, my man. Yuh can't want come give mi to di hair and something. Yuh know, we normal ting, yuh know, we just a go do wah yuh do, and mi a get mi morning bath and something. So probably after work, mi come check yuh later too. Memba mi a do mi hair and mi nails and maybe mi nails and so. Well, busy. Yeah, just tomorrow. Yeah. Alright. Later, bro. Yeah. And den something dem a go do mi hair. Mi a call di gyal Sue, yuh know. Mek Sue come drop on di wig pon mi head. Mi nah do no hair. Mi want something else more than hair. Yuh want new suit? No, sir. No, no suit. Just drop on di, mek mi call. Call Sue right now, and likkle money weh dis man a go put inna mi bag yah so. Mi look fi mi wig first. Mi a call Sue, 'cause mi want she. I know this run up mi light bill. Call Sue. So di piece a hair weh mi did have. Baby, yuh save mi. Mommy nah buy no more wig. Call Sue now. Oh, forgot. I hope mi get she, 'cause mi never get she yet. Hope mi get her. Still ringing. Hello, Sue. Yuh nuh know seh mi want yuh come do mi hair fi mi? Yeah, girl, nuh tomorrow mi birthday? Mi want yuh come do mi hair, throw on di wig fi mi. Yeah, and wet it up wid some water and condition. Mi nuh have nothing fi rub inna it, girl. Di likkle man seh di people dem man, so dem all carry mi out fi mi birthday. So mek wi see now. 'Cause yuh know him ever hide. Alright, girlfriend. Yeah, later. No, mi nuh have nothing up a mi yard fi yuh eat. A must see two donut mi have and a it mi a go eat fi mi breakfast right now. Alright. So gyal love fi har belly every time. Nah seh so still, 'cause mi friend. Friend. Alright. Try on mi wig. Long time is a something yuh nuh wash, yuh know. Bloodclaat. No. No, sir, this come like a circus thing, bredda. I hope di girl can fix it up. Mi know seh she good pon her hand still. Yep. What happen? Yeah, yuh know. Yeah, bwoy, is a pack out di stall deh. Oh, yuh just start pack out? Mm-hmm. Oh. Yeah, gwaan wid di early morning, eh? Good though. Yeah, mi just seh mi a come talk to yuh likkle. So yuh a gwaan wid dem woman? So, what happen, yuh know, mi get one dream last night. Wow, good dream or bad dream? Mi nuh know wah it woulda sound like to yuh, but a seh a good dream. So mek mi hear it den now. So yuh nah pack out di stall? Nah man, dream yah sound excited, man, so cyaan pack out di stall. Hear it, mi waan hear dream, man. A wah gwaan? Mi feel like mi shoulda really tell yuh dat di dream deh, 'cause mi feel like yuh just accept for mi. Yeah man, it must sound like a something mi waan hear, man. Pack out di stall, come here fi yuh see mi, yuh nuh know yuh seh. Mi waan tell yuh seh mek a mi man, yuh know, mi feel rich, mi nuh feel like pack out di stall. Na second time mi a see. Mi need fi mek one suit weh people can come and see. How long yuh a do this? Yuh know, mi nah do this fi no long, long time still. A true mi nah work, yuh know, mi just a gwaan easy and do this, yuh see mi. But mi soon get in back pon a work, man, yuh see it, mama. Oh. Mi waan hear bout di dream, man. Di dream, yuh waan hear bout di dream, yuh just waan hear bout di dream, so. Yeah man, yuh sound excited, man. Dat one deh mi shoulda really tell yuh, 'cause, yuh know. But yuh know which way mi dream see yuh. And mi dream see. And mi dream see mi living, like, living. Inna yuh bed wid mi pon yuh mind. Yes, sir, okay now. It's a dream, yuh like, yuh know, it's just. Well, a one good thing still, yuh know. Mi nuh too long wake up and tidy up inna yuh place and seh mi a come gi yuh a link. And mi see yuh a pack out. Oh, true, true. But it look like yuh just start, 'cause a just two crate yuh carry down. Bwoy, I waan tell yuh seh mi nuh even bother pack out di stall. 'Cause di dream yah. Mi never tell yuh seh dream a go come true, so mi know yuh a come gwaan like. Mi cyaan get one a yuh guinea dem, mi cyaan broke one a dem gi mi. dream, man. Whole tree a yuh own, yuh know. Whole tree, man. Yuh want whole tree? Ah, whole tree a mine. Yeah, man, mi can give yuh whole tree, man. Just want taste dem. Yuh nuh want nuh gi nothing, man. Yuh nuh want nuh gi nothing, man. Dem nice. A sweet guinep tree, yuh know. How dem taste? Dem taste good. Yuh know weh yuh seh, mi need fi link up still, yuh know. Yuh seh mi can't go out pon a date. Mi a come catch, mi a come check yuh later. Later, yeah. Alright, look one more. Where's my birthday girl? Hey, what happened? Sweetness. Happy birthday. Thank you. Nice though. Thanks. So you ready? Yeah, mi just a put likkle something in it. Okay. Ready? Yeah, yuh want carry mi bag? Mi bag already. Special day. Yeah. Come and treat you very nice. Yeah. Yes. Yes, a my birthday. Which part we a go now? Well, I have a special place in mind. Yes, sir. Well, as mi tell yuh. But yuh must a seh, oh, this man yah ask mi this how much time. Nuh worry bout dat, a yuh special day, babe. I get something to eat. Yuh eat already? Yuh done see mi belly big and yuh still want bang mi, huh? Yeah. Yeah, but mi want something to eat, mi want something nice. Probably some Can't drive on the road. just stressed out and slam di door, yuh see. See mi a lef dis a night yah, and mi just feel like everything just a go wrong. Mi nuh understand dis man yah. Eh? Look pon mi, mi pretty enough, why mi? It's a real love triangle to her. I'm just tired. Just sleep. Yuh know seh mi deh, brother. Go and hold it, yuh know. Bartender, yuh too, baby, yuh know. Yeah. Yeah. Same thing set, yuh know, brother. Still and still, yuh know. Yeah, man. Go and hold it. Yuh see, brown eye too, man. Good living to you. Yo, brother. Wah gwaan. Cheers. And same to di brother, man. Bless up yuhself. Bless up, brother. Yuh know seh waan see yuh from weh day, though. Yeah. Yeah, mi bredrin, yuh know. Yuh see? Yuh know mi can trust yuh. Yes. Yuh know seh, right now, dat woman deh weh mi call mi wife, mi tired of her, yuh know. Weh do yuh fire? And a lef mi fi lef her, yuh know. Why, General, yuh know what mi do now, General? Yo, a be a thing. Good living tickets. Yeah. Well, yuh know seh mi do di maths, General. Do di thing, right about now, mi a link wid di next girl dem, man. Yeah. She a show mi better vibes. Yeah. So weh yuh do? Man, lef mi fi lef her, yuh know, man. Well, killer, mi nah tell yuh weh fi lef her do, yuh know, killer, but yuh know yuh haffi do yuh thing, yuh know, killer. Alright about now, mi a link wid di next B dem di road. Yeah. Alright now, she a show mi better vibes. So yuh deal, yuh haffi see di road. Yes, man, a lef mi a go lef her, man. Wah? A dat him down deh? Alright. Him down deh, alright. Mama later, yuh hear, mi soon come back. Here, watch mi and him when I reach down deh. One a dem day deh, yuh see. Yeah, man, that's how di thing go, yuh see. Hello, wah mek dat mi hear seh yuh down here a talk bout mi? Yuh feel like mi nuh hear everything? Mi hear everything. Imagine mi haffi deh wash and deh cook and deh clean fi yuh. Yuh down here a style mi up so. Come, let mi go and stop and go like seh yuh have no sense. Yuh feel like mi nuh hear everything weh yuh down here a talk seh? Mi hear everything. Mi a talk to yuh. Mi seh mi hear everything weh yuh. Listen weh mi deh talk to yuh, seh weh yuh down here a call up mi name. Mi nah seh nothing, man. Mi nuh know weh yuh a talk. Weh yuh down here a call up mi name? And mi, imagine mi haffi deh wash, deh cook and deh clean and everything. Mi nuh know weh yuh a talk. Yuh like seh mi hear, mi hear. Mi seh mi hear. Weh yuh deh down here a tell Doctor Slim? Yo, dog, everything good, man. Yuh know, dog. Easy, dog. Easy. Yo, woman, come up here, come pack up your things and leave. Yo. Yo, woman, yuh know, seh nothing, woman. Bartender, bartender never did a listen to yuh. Mi know why yuh deh down here a talk, because yuh feel like mi nuh hear, mi don't want yuh come. Everything good, woman. Nothing a go so, woman. Nothing a go so. Mi seh mi hear everything, everything mi hear. Yo, everything good, woman. Nothing a go so, woman. Mi hear, she nuh haffi hide it. Slick, mi know yuh, so yuh nuh haffi try go on a program. Mi know yuh, so mi know why yuh stay. Don't tell mi fi go on, just come up a mi yard, come tek off yuh clothes. Mi yard, come up a mi yard, come tek off mi clothes, 'cause yuh nah stay up here. Mi seh come up a mi yard, come tek off yuh clothes. Mi nah come up here all this time. Stay anywhere. Go on up to di gyal up di road. A side chick, man. A side chick, man. A side chick. Mi go defend. A side chick. But 10 more time yuh come, yuh get beaten. Bartender, send mi one Camphor Expression, please. Mi seh, girl, after mi do so much fi dat bwoy, and dem a kinda disrespect mi. Dem a kinda disrespect mi. Always a do dat. Always a go tek off him clothes and go on back to di girl up deh. Yeah. Mi seh, suppose yuh never deh here. Mi did haffi text yuh and tell, man. Mi did haffi text yuh and tell. 'Cause di bwoy too bright. Bwoy too get up him clothes, yuh hear? Him haffi go get up him clothes because mi seh, right now, mi done. Mi tired fi try wid man and a bare disrespect dem give mi, yuh hear? Bare disrespect. So tonight, him nah sleep in deh, so him can gwaan up and gyal weh down yah talk seh him up deh go sleep tonight. Him nah sleep inna mi house. Mi seh, yuh hear mi seh, mi seh, done it done. Make sure I done it done. Done it done. And mi nah go no further. Mi come up here to take up him clothes and everything because mi seh mi nah no man weh come a rough house time. Mi a mad girl. Mi too nice fi dat. I know dem all dem do. But kill inna yuh sleep. Mi, tonight, tonight, mi haffi take up him clothes and go. So, come on, come see everything, eh? Alright, just want to big up yourself. Alright, mi will come link yuh one a dis day, eh? Later. I wonder, mi a tell da woman dis, yuh know. Yeah. Who yuh a come call babes? Mi nuh want yuh come call mi no babes. Tell yuh deh inna bar a come deh discuss mi. Same ting weh yuh deh down inna di bar a talk. Same ting weh yuh deh down inna di bar a talk. So mi want yuh fi come yah so. Same ting like what? Weh yuh deh down inna di bar a talk. Come siddung deh so and tell mi weh yuh did a talk seh. Di same woman weh yuh seh yuh have up di road, tell mi which woman yuh have up di road, cause yuh have mi yah, deh wash yuh clothes, deh keep cook, and deh keep place clean till yuh come. So tell mi a which woman yuh have up di road. Mi nuh know which woman yuh a talk bout, yuh know. Yuh, mi yah deh, see mi. Yuh nuh know which woman. Same one weh yuh a talk, tell Doctor Slick bout inna di bar. Yuh need fi get yuh information correct, yuh know. Eh, my information already right already. Mi and yuh need fi siddung and talk. Mi and yuh need fi siddung and tek, yuh need fi tek yuh tings dem and see. Mi a separate yuh tings dem from mi. Seh, a separate, mi a separate yuh clothes dem from mi. Dat mean seh. Leave, leave, leave. Mi nuh need fi tell yuh dat again. Pack up yuh tings. About now. Tek up yuh hand offa mi. Tek up yuh hand offa mi, nuh, bredda. Calm down, nuh, man. Tek up yuh hand offa mi. Tek up yuh tings dem and lef mi yard. Bout yuh go lef di gyal a yuh yard. Which gyal yuh a come talk bout? Yuh bitch dem up a road a gyal. Which bitch yuh a talk bout? Di same one weh yuh deh tell Doctor Slick bout. Yuh woulda see mi a seh if mi have gyal a road? Mi seh, same one weh yuh tell Doctor Slick. Right about now, just go and do weh yuh a do. Mi a hold a babe. Yuh nah cook. Well, some food round deh so if yuh want, yuh go tek yuh nyam it. Or go up a yuh gyal go nyam food. Mi nuh have none here fi give yuh. Just a lef yuh, mek yuh go and talk. Mi a go hold a babe. Di ting weh yuh waan do a come gwaan a yuh yard. Yuh nah tan yah. No, yuh nah tan yah. Jason. Yeah, mama. Wah gwaan? Yeah. Why yuh nuh open di shop? Well, mi a tell yuh, mi just a gwaan easy inna curfew, yeah, yuh know, 'cause 2 o'clock is it. A something weh yuh want? Wah dat? Mi weed. Weed? Yeah, man, forward di mama, man, I'm still. No, yuh know seh mi nuh put out. Just seh a gwaan easy miself, yuh know. I want 100 bag, mi want. Yeah, man, mi have it, man. I'm still, mama, man. Forward in, mama, man. Have a seat, man. Mi nuh have no light, 'cause mi a lef mi lighter. Yeah, man. Now wait deh. Just have it, yuh know. See it yah. Yeah, mi deh yah a gwaan easy miself, yuh know. So wah gwaan? Deh yah a gwaan easy, yuh know. Yeah, mi cook some Sunday dinner and ting and ting. Bwoy, mi a tell yuh seh mi wish mi coulda give some a yuh food, because di dream weh yuh tell mi dis morning, yuh know, yeah, man. A pretty wicked, yuh know, man. Woulda eat some, man, but mi eat already, 'cause mi nuh too long eat too. So yuh enjoy yuh dinner? Ah, mi fi tell yuh, a big chef yuh a look pon, yuh know. Hey. Just deh yah, mi seh mi a walk, yuh know, di time just boring, curfew and something, something. And tell yuh seh a one show mi deh in deh a watch, yuh know. Time boring, man, through a curfew. Yeah, man, that's why mi deh yah a gwaan easy, yuh know. That's why mi deh even put out all di style, yuh see mi? Just deh yah. Yuh know seh mi waan tell yuh bout di dream weh mi get. Yeah. It's like, I nuh really, even though mi tell yuh already, but mi just waan discuss it some more. Wah yuh think bout it? Yeah, mi man a full time now, yuh know, man, a mi tear up down all di body, yuh know, man. Don't touch mi, mi tell yuh fi touch mi, yuh bother wid dem something deh, yeah. Sister, yuh like mi, man. I'm tell man, mi could give it a try, man. I'm tell. Mi nuh seh mi nuh like yuh. Mi like yuh, yes, but yuh nuh feel like yuh a move too fast? No, so I waan tell yuh seh a God send di right time, yuh know. Yeah, man, a God send di right time, man. So it mean if yuh a move too fast. Mi like yuh still, but mi a go still think bout it. I waan tell yuh seh move, mi waan tell yuh seh move go fi yuh clothes dem and ting and come in, come live in. Dat mi a tell yuh from tonight too. Yuh mean? No, dat too quick. No, sir. Yuh mean we move in now. Yuh can tek something off yuh face fi dis? Sure. See it deh, start di work already. Yuh mean, man? Nuh bother wid dat. Yuh mean, man, nuh bother wid dat. Yuh start di work already. Just continue, man. I'm here. Mi single, yuh single. So wah happen? Just give it a try, man. Wah yuh seh? I waan tell yuh seh mi nuh mind yuh go fi all di clothes dem fi yuh, yuh move in from tonight. Move in from tonight? Of course. Yuh mean, man, move in from tonight. So yuh like mi dat much? I waan tell yuh seh yuh can run off all di shop down deh, seh, yuh see, 'cause mi soon get a work, yuh know. Yuh mean, seh a two way di income woulda come, yuh know. Yuh mean, man, yuh can tek care a mi, and mi tek care a yuh, yuh know. Stop mek mi blush, 'cause everything glitter a gold. I'm tell yuh, man, a gold yuh a look pon. Matter of fact, a platinum yuh a look pon too. A dat mi a mek yuh know, bigger than gold. So, how come yuh so nice and yuh nuh have no girlfriend? Right now, mi just cyaan bother yah, man. Yuh see, mi just want a girl and mi feel like mi find her, yuh know? A good girl, yuh see mi? Mi just cyaan bother. Mi want a girl weh focus, yuh see it? And right now, mi see seh yuh well focus. Yeah, man, mi just cyaan bother fi a run round and ting, man. So wah happen? So tell mi bout yuh, yuh know. Well, I'm 28. Yuh know mi name already, Jessie. I would tell yuh, man. See it pon yuh hand deh so still. Yeah, mi do this a long time, but it's still, yuh know. And Jesus should have the right. Mi nah put no man dat, yuh must be crazy. Mi, weh yuh put mi? I know mi nah have none, 'cause mi afraid a needle still. Anyways, I'm a good cook. I'm a very nice person, yuh know, if yuh nuh mess wid mi, yuh know, everything good. And mi nuh really like foolishness, yuh know what I mean? And I'm a very progressive girl. I always try to reach to the top, yuh know. And True, like that, yuh know. What about you? Well, yuh know, well, yuh know, mi still, yuh know, I'm quiet and humble, yuh know, yuh see mi? Nuh too go a road if mi nah open mi shop, yuh see mi? Yeah, man, we a same age, man. Ting, man, yuh see it? Right now, mi just want a one girl, and mi feel like mi find her tonight, tonight, tonight. Just deh pon di one girl deh. Yeah, mi, man, because di dream deh tell mi seh yuh a di one deh, man. And mi a tell yuh seh from day, from yuh tell mi from morning, man. Di dream just deh pon mi head, man. I seh I wonder if a she, man. So mi a seh, mi a just give it a try, yuh see mi? Mi just feel like a she a di girl, yuh see mi? Yeah, man. Mi woulda might just go fi yuh clothes from tonight. How this for mi? Why mi come pon di road? I'm tell yuh, man. A right time come pon di road to see di time cold. And we a look fi just a cuddle and just a warm yuh pon di night, yuh see mi? Mi still nah tell yuh yes, because mi nuh like, mi know yuh quite fi a while, even though mi deh yah fi couple weeks and mi a see yuh and ting. And, yuh know, yeah, mi hear, yuh know, mi friend come to mi and a tell mi seh, yo, Ray, yuh see mi? So yuh go as far as see mi friend and a tell mi friend seh yuh want mi? A so far yuh a go? Fi sure, yeah, man, 'cause mi see seh Yuh a just a girl weh keep by yuhself, yuh see mi, and yuh know, road girl. Fi sure seh mi run mi program, yuh know. So mi just know seh a yuh a di girl fi mi, yuh see mi. Run mi program, man. So a just a one friend deh yuh have, yuh see. So mi haffi just mek she know seh, yo, yuh friend know seh, yo, mi like her and ting, yuh see mi. And mi want her put in a word, yeah, man. So weh yuh seh, yuh a go fi clothes dem? No, mi never tell yuh dat. Mi seh mi a go see wah happen. Mi think yuh a seh yuh a just go fi yuh clothes dem and ting, man. I'm tell man, more, man. Mi feel like yuh a rush mi, yuh know. No, man, mi nah rush yuh, man. I'm tell man, man, but a yuh get di dream, to be honest, mi like yuh, yes. Yuh seems very nice, and mi like weh mi see so far, and mi like everything bout yuh, but let's give it some time. Who knows? Nobody don't know where life gonna take us. It's just that suppose we even go over now, and when yuh see next time yuh see mi, mi seh, "Alright, then mi ready." Yeah, mi a seh no more, man. Yeah, mi a seh no, man. Di two a wi can go a bed and wi nuh wake up. Just live life, no, man, and give it a chance, man, more, man. Come on, man. It's not like yuh a go annoy mi. A wah, man? No, man, I annoy yuh, man, but come like when yuh deh pon something, yuh just deh pon something. Yuh all look comfortable already. See deh. Be yourself. Yuh all look comfortable already. I mean, a yuh fi deh yah so wid mi. Yuh see mi? So weh yuh seh? I'm gonna think about it. We can change the topic? If you please, we can change the topic. Well, mi nah lie, yuh know, a just one topic more I want talk bout, yuh know, and a just yuh, yuh know. Mek wi change the topic, brother. Then weh yuh want wi talk bout then? Let's talk about anything else. So come up wid something, like, 'cause yuh know mi a go come up wid yuh now fi just live in wid mi and just know seh, yeah. Wah yuh a drink? Yuh know a one likkle Boom and Campari mi a drink, but di truth, can taste it? Yeah, man, I can taste it, man. I'm tell man. If mi drunk, I carry yuh back. I carry yuh in. Uh-uh. I carry yuh in. My battery dead, yuh know, so dat 2%. Mi a go get some charge pon it. Yuh have charger in deh? If anything inna yuh mind, mi come back. Alright, yeah. Can't walk yuh go down yah so. Yeah. So weh yuh a going go do now? A going go dream bout yuh, yuh know. Mi can't get a hug. Dream again? Yeah, man, man. Yeah, hug, man. Alright. Somebody feel nice. Nah, la, what? Good night. Alright. See yuh in di morning deh, yeah? Alright. A who dat? Jason. Wah? Come in now. Finally, eh? Finally. I tell yuh, man, yuh go fi yuh clothes and deh pon di Look here, a two suit alone mi carry. Mi nah feel like mi a stay. Yeah, mi nuh feel like yuh a stay. So, oh, look, nobody nuh know. I mean, oh, look, nobody nuh know. World more fi know, I'm tell man. Yuh too brawling. I mean, man. So really, yuh alone live? Yuh know, yuh mi tell yuh, man, a mi alone live. I want tell yuh seh I lay down yah pon di phone and like mi deh inna di phone, I'm just a meds boy, yuh see mi, and see it deh pop up. Yeah, man. Yuh know, yuh look like a long time living. Wah mek yuh seh dat? 'Cause yuh just look comfortable. Like yuh come a long time. Yuh know why mi comfortable? I mean, man, mi can't come beside yuh. Come now. Mi cyaan believe mi even come. Mi, man, long time waan yuh come over yah, man. Yuh cyaan rub pon mi body. Okay, keep yuh hand inna yuh side. So mi can keep mi hand inna yuh side and inside now. Mi fi rub down yuh body. Stop now. Yeah, mek mi feel uncomfortable. I'm tell yuh, baby, man, yuh cyaan feel uncomfortable, man. A so yuh mek mi feel, so stop and touch mi. Alright then, so wah wi a go do tonight then? Just talk and ting, but mi waan go bed though, 'cause mi kinda feel a likkle sweaty. So mi cyaan come join yuh? No. Mi cyaan come wash off yuh back. Mi know yuh cyaan reach yuh spot deh. Mi can reach it. Yuh see yuh, yuh a trouble, yuh know. A so it go so, sometime, man, yuh see, it is like mi just find di love deh fi a long time. Mi waan bathe. Waan bathe? Bathroom in di sense, so, yuh know. Cyaan follow yuh. Alright, beg mi bag. Weh yuh seh bathroom deh now? Just enter through deh so and tek a left turn. Sure yuh nuh waan mi come wash yuh back fi yuh? Yuh cyaan behave yuhself, Jason? Long time, man, mi tell yuh, man. Long time, man, mi tell yuh, man, Father God, man, it's like I just send a right time, man. Work, yuh know, yuh know, man. Bathroom time. Good morning. Morning. How was the night? Splendid. I tell yuh, man. Sleep well last night? Mm-hmm. See, sister, a long time I tell yuh seh yuh shoulda move come over. Mm-hmm. So wah yuh a go do now? Yuh can go mek breakfast, yuh know. What? Yeah. Mek breakfast? Yeah. Can go mek breakfast, man. Wah yuh want fi breakfast? Mi have ackee pon di tray dem. Mi woulda eat some ackee and dumpling and jam and banana. Yuh know wah mi do? Something healthy inna di morning. Mi woulda waan tek mi shower first. Sure. Yeah, man, yuh know weh bathroom deh already. So yuh nah get up? No, man, mi a go and lay down, man. Watch him stand up. What this? I'm tell yuh, man, mi nuh stand up, man, be man. Yuh stand up, man. Nah, man. What this? Yuh half fool? Mi nuh stand up, man. That's nothing. I cyaan do likkle something deh mek yuh go and seh last night yuh a talk bout. Be yuhself, boy. So how mi fi stand up then? Hmm? Yuh see yuh face? Mi a go get a bathe. Alright. Get up now. Sunlight catching my house, yuh know. Waan go a bed now? Too much light inna mi face, babe. Mama, mi just get up, yuh know, so yuh know it a go feel a likkle way. I tell yuh, mama, night last night, yuh know. All yuh deh pon fi, yuh seh thank yuh, Father God, fi wake mi up? Long time. I tell yuh, man, a long time mi fi rub down di body, yeah, man, I see it. Mm-hmm. I waan go hold a shower, babes. I waan go bathe and then get some tea. Yeah, man, yuh know weh bathroom deh, man. So yuh can go do yuh thing, man. Go and straighten up di bed, yuh know. Gotta work, yuh know. Coffee, watch out fi dem, yuh know. Yeah. Come go a work, yuh know. Still vex wid mi? Go by yuh business, bredda. Go on by yuh business. Come gi mi a trip, son. Gi who which trips a go yuh fi go, yeah? Alright, mi late still, so. Come on. Go on by yuh business. So, look more. Go on by yuh business. Later, mi and yuh need fi talk. Yuh hear? Yuh see yuh face, boy, yuh smile. A watch mi and yuh. Alright, later. Mi late, yuh know. Dat boy feeling easy. Cause mi love him mek him deh gwaan so, yuh know. Cause mi love him mek him a gwaan so. Mi cyaan sleep inna mi bed a morning time sake a dem yah pickney yah. As daylight, a bare noise dem a mek up inna di place. Mi cyaan wait fi lef from yah so, bredda. Mi cyaan wait fi lef from yah so. Get up and go look see. Bull one. Alright, mother. One bull. Mi nuh worry bout di mother. Dem fi fright, but di likkle puppy dem. Buss it, kill him to raas. Oh, yeah, nobody didn't even reach pon di side yet. Morning, peeps. Alright. Start do wah mi a do, yuh know. Wah gwaan, Ivany? Long time nuh see yuh. Weh yuh a go? Yuh know seh ever just see mi a walk go and come back. Yuh good? Yeah, man. Alright. Good though. Yeah, man, mi good. Okay. Yuh already know, mama, yuh fire mi a di morning. Wah gwaan? Yeah, yuh know. Chops! Wah gwaan? Girl, yuh know how long mi fi come and link yuh? Jah know seh yuh come hurrying up on mi. Deh yah, girl. Yuh good? Hot, yeah. Just girl, come like mi now. So wah gwaan? Now mi deh yah, girl. Yeah, mi deh yah. Mi seh, Mi deh yah, yuh know, yuh nuh know seh since mi come over yah, come live, mi kinda feel a lot different from when mi just come yah come live, 'cause yuh know, when yuh just come somewhere, yuh go feel like stranger. Yeah, 'cause yuh nuh used to di place and yuh nuh know di people dem in yah, don't. So, girl, how yuh and di people dem get along up here? Girl, mi and dem nuh really, mi nuh have nothing against dem. Dem good and everything, but work and come a mi yard and if mi seh mi a come, mi glad yuh even come up yah come live, 'cause mi can have yuh fi come link more while, 'cause mi nuh have nowhere fi else fi go. Yuh a lef too, yuh live wid di people dem. Yuh understand wah mi a seh? Fi real, man, but as mi tell yuh, mi rate everybody weh live up yah. Dem nice. Yuh haffi just nice to dem and dem nice to yuh. Yuh understand? Cyaan stop bun weed. Mi waan stop and mi cyaan stop because it just come like a it keep mi going some a di time. Girl, if mi ever get one dead, mi can't even drink, much less di smoke. Right now, mi put over that now. And mi nuh waan yuh tell nobody. But yeah, a yuh alone mi really know up yah before mi even move come up yah, yuh know. So girl, mi trust yuh. Stop that. Yuh ever okay? Alright. Jason. Yeah, tell me about him. Weh him go? Yuh know seh mi never know seh mi woulda love him. He look like a, well, when mi come up yah and see him, fi mi boyfriend friend, so yuh done know seh when mi come up yah and see him, mi see mi boyfriend a talk to him. He sound nice and calm and alright. Sometimes him waan find one nice, nice girl and see. Finally! So yuh go. Well, as yuh can see, mi live in now, yuh know. So yuh know. I know, girl. Him show mi di love weh mi want. And fi true, yuh look happy and nice and go smile pon face now. Look pon girl face. But mi a seh him gone a work, yuh know. Okay. Him get back one new job and now, so him seh so. Mi deh yah a run off a likkle shop fi him and ting. Yuh know. Oh, yeah, run off a shop now. Yuh know mi haffi help him. That's good, man. Anyway, yuh know, just here, just come gi yuh one link. Yuh know mi, rain look like it go fall, so mi haffi go run, go tek up dem clothes deh before. Look so bleaky, like seh it waan fall and it nah fall. Yeah. But wah gwaan fi yuh differently? Yuh just a run so. Girl, drama. How yuh and yuh huzzy? Yeah, him alright, but we need fi talk. We haffi go talk further pon dat. Yuh done know, though. Mi a go tek up di clothes dem before di rain start later. Mi still go do before it rain too. Alright. Text him pon di WhatsApp. Alright. Yourself, yeah, mi talk to yuh later. Alright. Alright, and big up yuh huzzy when him come in. Same so. Mommy, come give me one. Yeah, wah gwaan, babe? Weh yuh a go? So yuh mi come check, yuh a talk bout. So mi a tell yuh seh next time mi a come down here, come here fi carry bag. A work mi a come from. Oh. Oh. Come on, help yuh carry mi. No, no help. So come now, yuh mi come. Yuh waan see mi bag? Let mi see it. Boy. Come on, we could go inna yuh house, mi so hot. Mi a eat mango. Dash yuh mango seed and come on. Sweet. Sweet. Mi have something nice fi yuh. Come. Mi brother. Yuh nuh tell yuh seh a straight a work mi a come from, man. Yuh know seh. So when yuh pass work, when yuh Babe, it close to curfew time. Yuh know seh everywhere lock up. Mi nah go can. So weh yuh a sleep down yah? Yeah, man, plan dat. Alright, now things nuh so nice up fi mi, yeah. Yuh mean up deh get hot? Yeah. What? Eat it. It nuh bun yuh yet. Bun yuh yet. Mango sweet or something nice, I feel. Rosemary dat. Rosemary, yeah, wait, wait. See ya. Yeah. Nice and cool though. Every time yuh come with yuh foolishness. What yuh talking about? What yuh mean? So tell mi wah gwaan up deh so. Yuh know, babes, I waan tell yuh seh di woman come inna di bar come try disgrace mi yesterday. She nuh disgrace yuh yet. How long mi seh come, come. No, no, Kimmy this and Kimmy that and Kimmy. So work with Kimmy. But mi tell yuh seh mi plan fi come down, mi just haffi. Kimmy fi just easy herself. 'Cause guess what? When dem nuh know dem self worth, dem a go get, dem a go lose inna game, yuh know. Babes, yuh know, I come take off yuh shirt. Anna! Oi! Wah gwaan, girl? No, no, Jesus, yuh woman, yuh woman. Dead to rat it. Ah, yuh hide, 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 no. We turn up this and laugh for hide. Yuh want di girl come kill yuh? Anna! Oi! What happen? A long time mi nuh see yuh, yuh know. Yuh see mango pon di tree, mi pick one. Yuh good? Yeah, man, mi good. Mi realize seh yuh pick up mango and eat. Yuh brown out, do. Don't talk truth. Fat. Oh my God. What's so, man? No, mi deh here. Yuh good, do? Oh, yes. Yeah. Mi seh, girl, mi deh, mi stress out. When mi tell yuh seh mi stress, mi real stress. Wah happen to yuh? Girl, a one piece a sittn di bwoy Joey gwaan wid inna di bar yesterday. A bartender, mi seh, girl, haffi deh call mi and deh tell mi wah him deh gwaan wid and deh talk bout him nuh want mi. A woman up road him want. And what kinda style him deh? Him nuh nice style, yuh know. Yuh can't deal wid man like dat. Mi seh, girl, a true yuh don't even know. True yuh don't even know. Right now, more a dem things dem weh mi fi tek out a mi yard and gwaan, yuh know. Mek yuh tek dem out and gwaan. Mek yuh tek dem out and gwaan. Yuh haffi do what's best. Yuh know dem way deh. Yuh see, if him a push badness to yuh, and yuh gwaan like him waan abuse yuh, girl, get rid a him. It's not all about abusive, Anna. It's just that di bwoy a diss mi up and him go disown mi like seh mi and him nuh deh and things like that. So yuh feel seh him have a next woman or something? Anna, yes, mi know seh him have one next woman. For him deh, him tell Doctor Slick inna di bartender call mi and tell mi everything. Who is Doctor Slick? One youth, him bredrin, weh deh up a fi wi, him tell him and him inna di bar a talk, and di bartender, true mi and di bartender link good. Di bartender put voice note dem and send dem come. Mi have dem inna mi phone so mi can show yuh. Dat nuh right. Mi stress out, yuh know, and a true mi stress bad, yuh know, anytime mi tell yuh seh mi stress, a true di work, yuh know. And because yuh live so far again, and mi haffi go a work and fi come look, yuh live too far, girl. Mi tired fi tell yuh seh stop stress out yuhself. Stop stress out yuhself. Rough up di ting. Put out di bwoy if di bwoy fi get put out, 'cause in no way my friend, yuh a mi friend. Just gi mi some advice. Weh yuh think seh mi fi do? Weh yuh think mi fi do? As mi tell yuh, yuh just haffi, mi nuh waan tell yuh fi lef yuh husband, but yuh haffi just do di right thing. Yuh see mi? Right now, yuh know, a true curfew and dem ting, and yuh know mi haffi go lef because seh mi nuh waan time ketch up pon mi. Yuh not even mek mi gi yuh fi mi piece a sus bout one weh mi find. One brown short one. If mi nuh smoke weed, mi can't tan up strong pon mi foot. Mi haffi hold a meds, else mi wi do things, girl, and, yuh know, violence nuh pay, so dem yah man yah stay. And like mi, and if mi did a cheat, yuh woulda have problem. Mi love di bwoy, and mi tell yuh seh mi love di bwoy, mi love di bwoy. Seh mi love di bwoy, and mi love di bwoy. A so love go, yuh know, sometime yuh love blind to yuh wrong set up. See mi, but mi nah mek di curfew ketch up pon yuh road, so. Mi a go in. Take care of yourself. And a mi call yuh, yeah? Alright, baby girl. Alright. Neighbor pickney deh yesterday want patronize mi. Mi nuh know why dem nuh go look somewhere else rent. Dem a neighbor yah, mi nuh know mek dem go rent somewhere else, 'cause a be nice. Really want money, man. A talk bout him have one man weh, mi seh man name Short Brown, but dat look like a Joey. Joey suppose deh deh. No man, dis look fishy. Mi a go check out. Mek unu eat. Mi nuh want Anna go pree mi as no bad friend now. Mi seh, unu haffi find out wah dem have a gwaan up deh so. A Joey slippers dat, man, a Joey slippers. Yuh cyaan tell mi nothing, a Joey slippers dis. A fi Joey slippers dem yah. A Joey slippers. Same way Joey. A Joey slippers. Mi a